Good morning. Good morning. Welcome here. Thank you. And thanks for having me here. Un de teaching vondoag woat, dan ekj, fa waut kjeem Jesus opp dise Ieed? Wäa von ons weet daut gaunz jeneiw, daut ekj sie wada jebuaren, wan ekj vondoag stoaw, dan sie ekj em Himmel? Wäa haft daut gaunz kloa vondoag? Dan bäd ekj vondoag, daut du die woascht kjanen lieren. Wan du daut gaunz kloa hast, daut du em Himmel jeist, daut sell wie gaunz kloa haben. Oba 95 Prozent von de Menschen, waut sajen, ekj hab daut gaunz kloa, ekj weet, wua ekj han go, wan ekj vondoag doot sie, dee kjanen sikj selfst nich. Un mien Jebäd es, daut wie woaren vondoag, wua wie ons kjanen lieren. Un du sajchst veleicht, ekj kjan mie sea goot. Oba ekj bäd, daut Gott vondoag woat ons eene Openboarunk jäwen. Wäa sent wie? To waut es, haft Jesus jeschekjt? Religion woat lieren, un ekj jleich nich mol von Religion to räden, oba dee woaren lieren, wan du die, Jesus kjeem, die diene Sinden to betolen, waut du die kaust bekjieren, waut du en Himmel kaust. Daut es, woo es Religion jeit. Un wan daut wia Gott sien Plon jewast, dan wudd daut bloos eemol, wan du die bekjieescht, dan wudd daut bloos eemol ha. Un dan wurscht du sennen em Himmel jewast. Because nu wia dien Plon foadich, waut Gott fa die haud. Daut wia nich de Plon, fa waut Gott kjeem. Wie woaren vondoag noch wieda kjikjen, waut wia de Plon, fa waut Gott Jesus schekjt. Daut wia nich de Plon, fa waut Gott Jesus hia han schekjt, bloos ons to raden. Dee schekjt däm hia han fa sest waut. Un ekj woa wieda trigjgonen no 1. Mose. Doa wia Jesus noch nich. Wie woaren kjikjen, waut wia Adam siene Oppgow hia opp dise Ieed. Adam wia nich daut ieeschte Dinkj, waut erschaufen wort. Ekj hab väl jewundat, wuarom muak Gott nich Adam ea aul dise aundre Dinja? Kunn Ieed moaken, dan kunn Adam moaken, kunn Adam witnessen, woo aule Dinja wudden passieet sennen. Ekj jleew, Adam wudd sennen doot jekjielt, wan hee wia ea jemoakt. Dän Dach, waut Gott säd, lot ons Beem moaken, doa hupsten aulewäajen groote Beem ut de Ieed rut. Un Adam wudd dan väa jewast, wudd probably ha sennen doot jeschlonen. Soo, doawäajen muak hee daut ieeschte, hee wia foadich, dan muak hee Adam. Un wan hee Adam muak, dän muak hee von Ieed. Un doa läd hee sikj opp Kjnees dol. Un dan pust hee von siene Loft, pust hee en Adam sien Kjarpa nenn. De aundre Tieren hauden uk aula Lungen. Dee holden uk aula Loft. Oba Adam haud nu something aun, Gott deed fuaz waut en Adam nenn, waut hee nich en de aundre Tieren nenn deed. Adam haud something bennen von Gott. Nu stald Gott Adam aun, hee sull hia dän Goaden nu oppaussen. Adam haud dän Privilege, hee kunn aul de Tieren Nomes jäwen. Adam wia de Governor. Adam wia aunjestalt, äwa de Ieed to sorjen un äwa de Ieed to sennen. Daut hilt soo lang väa, bat eefach de Schlang kjeem nich doa han, daut es een groota Elefaunt, daut es een Leiw, een Pak, dee han eefach, nu woascht du von dise Frucht äten. No. Eefach wudd daut never jedonen haben. Dee wudd sikj ha jäajen aunjestalt un sajen, jo, Gott haft jesajcht, wie woaren nich un wie woaren nich. Oba de Schlang must deceiving aunkomen, dee must met een Jeheichel aunkomen, dee must met Läajes aunkomen, om waut eefach daut jleeft. Un soo schwak es de beese Fient noch vondoag. Ekj hab jesajcht, 2022 well wie God conscious woaren, nich demon conscious. Ekj sie sea väl demon conscious, jo. Ekj weet nich, woo väl Tiet jie mie woaren vondoag jäwen. Ekj wensch, ekj haud een Dach äwa. Oba wan see sikj vesindicht hauden, wie aul kjikjen en 1. Mose, Kapitel 3, Varsch 23. Doawäajen schekjt Gott, de Herr, am ut dän Goaden rut, daut hee sull de Ieed beoabeiden, von woone hee jemoakt wia. Hee schekjt dän Mensch ut däm Goaden rut un stald doa aun de oostne Kaunt een Enjel han. Een Cherubim, sajcht daut, stald hee doa han, met een Schwieet, dee doa flaumend un en aule Rechtungen dreid. Soo dee muak sure. Wan Adam un Eva hauden von dän Boom von de Erkjantnis hauden see nu jejäten, oba Gott haud doa uk noch een Boom hanjesat, waut Läwen brocht. Un Gott wist gaunz jeneiw, wan hee Adam un Eva nu nich wudd ut dän Goaden rutbrinjen, dan wudden dee noch gonen von dän Boom äten. Dan, wan dee von dän Boom jejäten hauden, kunnen dee never stoawen. Dan wudden dee fa eewich motten opp dise Welt läwen. Un daut wia Gott de Schult. Doawäajen erlaubt hee an nich von dän Boom to äten. Oba hee stald an rut. Jo, wie sent, nu es de Governor wajch. Adam wia aunjestalt, dise Ieed to rejieren. Un daut wort am soo boolt wajchjenomen. Wan hee vesindicht sikj. Nu wort de Governor ut dän Goaden rutjestalt. Dee kunn nich mea em Goaden sennen. Un Religion woat lieren, daut Jesus es jekomen, oba wie sent noch emma doa, wua Adam wia. De Religion woat lieren, wie sellen ons bekjieren, oba dee woaren unja Moses siene Jesazen läwen. Dee haben noch emma Moses siene dikje Brell opp. Un wan du waut deist, daut ieeschte kjikjen dee hia. Waut deist du? Ekj weet nich, waut es dien Nomen? Eb. Dee woaren ieescht kjikjen, dee woaren komen un kjikjen Eb siene Fäla. Wan ekj Moses siene Brell opp hab, dan woa ekj bloos rom Eb romdreien un kjikjen, wua woat dee Fäla moaken, wua haft hee nich daut Jesaz jehoolen. Un Jesus kjeem un hee brocht Jnod. Jesus kjeem nich no diene Fäla to kjikjen. Jesus kjeem, die diene Fäla to vejäwen. Un dan kjeem Jesus noch een aundret Dinkj to doonen. Wie woaren mol no Reema Kapitel 5 gonen. Reema Kapitel 5. Varsch 1 sajcht, ekj well jlikj dän Kapitel gaunz derchgonen. Wie haben nu nich Tiet fa daut, oba hia kjenn wie seenen, waut Jesus vekjeem, fa waut Gott am schekjt. Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, woagst du die to sajen, ekj sie jerajcht jeworden? Daut ieeschte Mol, wan du mol sajchst, ekj sie derch Jesus jerajcht jeworden. Wan du daut ever jesajcht hast, woo feelst du die? Ekj weet nich, du schämst die. Wie kjennen, ons Vestaunt kaun daut nich bejriepen. Wiels wie wisten nich, wäa sie ekj. Dan sajcht, hab jie Fräd met Gott derch onsen Herrn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, aun dee wie stonen, un wie freien ons aun de Hopninj, Gott siene Jerajchtichkjeit to seenen. Hab wie Gott siene Jerajchtichkjeit jeseenen? Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich, staunthauft to sennen. Wan ekj junt wudd froagen, wäm fält Jeduld? Wäm fält Jeduld hia bennen? Dee wellen sajen, mie fält Jeduld. Well, ekj well nich bloos tricky sennen. Oba aus ekj soo religious wia, un ekj hab no mien Froasch Kost jebäden, waut ekj well Jeduld, mie fält aun Jeduld. Oh jo, ekj kaun. Ekj funk aun to bäden, ekj säd, Gott, jeff disen John Trubbel. Brinj dän en Trubbel. Jeff dän, moak dän krank, ooda waut emma daut fält. Däm fält Jeduld, un daut es de eensje Wajch, woo dee woat Jeduld woaren lieren. De Bibel sajcht, wäa lieden mott, dee woat Jeduld lieren. Un dis guy, wie moaken, wie bäden, dee wia längst fuat. Un ekj bäd noch emma hia rom. Dee säd, Trubbel hab ekj jenuach dronen, daut du fa mie bätst. Na, lot hee, ekj wia dän hia rom, ekj kjrieech dän to hoolen, ekj säd, daut sajcht hia, sajcht, lot, sajcht, oba, en dredden Varsch. Sajcht daut soo, hee uk de vieede Varsch sajcht. Wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Ekj docht, krank sennen, wie lieden, Trubbel haben, wie lieden. Daut Lieden, waut de Bibel von lieet, daut Christen woaren motten, daut woat, diene Frind woaren die veachten. Diene Frind woaren die sajen, du best von de beese Fient. Diene Frind woaren die sajen, du best nich kluak. Diene Frind woaren die sajen, du best vebeiselt. Diene Frind woaren die sajen, du best von Schepp rauf jehopst, wua de Boot aum deepsten es, un du woascht die vesupen. Miene Mama säd to mie, John, ekj leew die, oba dit Mol best du hinjen vom Schepp rauf jehopst, wua de Boot aum deepsten es, un du woascht die vesupen. Ekj säd, Mam, weetst du waut, ekj leew junt uk. Oba Gott well haben, ekj saul em Wota sennen, wua ekj nich unjahan kaun, wua de Heilje Jeist mie schwammen lieren woat, wua ekj nich mea selfst kaun, wua de Heilje Jeist woat mie, ekj sie gaunz aufhenjich vom Heiljen Jeist, daut ekj woa mie aufsajen. Daut es Trubbel, wua Menschen von sajen, wua de Menschen woaren jäajen ons komen. Daut es waut de Trubbel, wua de Bibel von rät. Menschen woaren die veachten. Menschen woaren die vespotten. Wan du daut woascht woagen to doonen, waut de Bibel sajcht. Matäus 24 sajcht, wan jie mie woaren, jie woaren mie notofoljen, Menschen woaren jleewen see, de Leew woat kolt woaren. Un dee woaren jleewen see doonen Gott een Jefaulen, wan see die doot moaken. Un dee Welt läw wie vondoag. Daut es nich, ekj mott Krankheit haben, dee noch bäta waut du jeduldich woaren. Nä. Oba wan Menschen ons vespotten doonen, Menschen ons lachen doonen, Menschen to ons sajen, wie sent von dän beesen Fient, dan sell wie kjennen sajen: Daut bodat mie nich, ekj well Jeduld lieren. Matäus Kapitel 5 sajcht, wan de Menschen die woaren beleajen, die proowen schlajchten Nomen to moaken, frei die, wan see doaraun lieden doonen. Wäa kaun sikj doafäa freien? Daut ieeschte, wan du aunwoascht, un jieda eena von junt es eene schlajchte Jeschicht vetalt worden hia bennen, daut sie ekj mie secha äwa. Daut ieeschte, wan du aunwoascht, äwa die woat eene schlajchte Jeschicht vetalt, un wan vondoag noch woa woat woaren, ekj, dee hia wudd sajen, doa haft somebody haft, wäa, weet nich, waut dee Nomen es. Okay, okay. Un ekj wudd vondoag sajen, ey, hast du jehieet, waut de Menschen aul äwa die vetalt haben? Un ekj wudd die eene niee Jeschicht vetalen, wua du noch nich von jehieet hast. Daut ieeschte, daut es een bät, oh, waut mott wie processen, oba daut bodat ons nich. Mie kjeem latst eena un säd: "Du sust dit Audio mol horchen, du sust mol hieren, waut hia bennen, waut fa Audio es von nu oppjemoakt fa die." Ekj saj: "Ekj well daut nich weeten." Ekj saj: "Daut fält mie nich to weeten." Ekj saj: "Ekj weet, waut Gott von mie jleeft." "Jo," säd hee, "oba wan du wist, waut dee hia bennen säden, daut wudd die bodren." Ekj saj: "Nä." Ekj saj: "Wuarom bodat die daut?" Un sajcht hee: "Daut es eefach." Ekj saj: "Du talst dän Mensch siene Opinion soo huach, daut du die daut bodren latst." Oba wan ekj Jesus hab, daut doesn't matter waut John Wall siene Opinion es, ooda waut Carney siene Opinion es, ooda waut Abe siene, waut emma. It doesn't matter. Wan ekj weet, waut Jesus siene Opinion es äwa mie, daut rieekjt mie too. Dan talt daut nich soo väl, waut Menschen äwa mie sajen. Ekj saul still noch läwen. Ekj saul nich aules ignoren. Ekj haud eene Persoon, dee vetald mie een Deel von mie. Ekj saj: "Weetst waut, de Halft von daut es wäajen soo waut du sajchst." Un dan mott ekj Buße doonen. Ekj mott mie raufholen, wie saul ons Gott unjastalen? Wan hee sajcht hia, hee haft ons jerajcht jemoakt. Un wie haben daut derch Adam, haben wie soo väl veloaren en ons Läwen. Un wie woaren soo lieren, wie läwen noch unja Gott sien Oaja. Daut schwoaste es daut, daut Relijeese auftolieren, waut Gott nich doll es äwa ons. Gott es nich doll. Em Nieen Tastament, ekj hab Menschen jesajcht: "Gott leeft die, Gott leeft die." Wiels wan du em oolen Bunt läfst un Jesus nich aunnemst, Gott es doll äwa die. Dee leeft die uk. Jesus wia bloos Leew. Oba Gott woat die noch en sien Oaja strofen, wan du em Oolen Tastament läwen woascht. Krakjt soo aus hee de Menschen em Oolen Tastament deed. Oba wan wie Jesus aunnämen, dan es Gott sien Oaja wajch von ons, kaun dan es Jesus tweschen ons un Gott. Dan kaun dee nich mea doll sennen äwa ons. Daut es kjeen Wajch, waut Gott dan kaun doll sennen äwa ons. Reema Kapitel 5, Varsch 18 sajcht: "Soo aus derch eenen Mensch siene Sind de Vedaumnis äwa aule Menschen kjeem, jrod soo kjeem derch dän eenen siene Jerajchtichkjeit de Rajchtfoadjunk fa aule Menschen." Waut Adam doa veloa, Gott haud doa waut en am nenjesat. Dee pust sienen eenen Odem en Adam nenn. Dee storf dän Dach. Daut wort von Adam fuatjenomen, nu must Adam ut dän Goaden rut. Gott sien Plon wia, daut de Adam wudd de gaunze Ieed rejieren. Daut Adam wudd rikj sennen. Vondoag, ekj hia ieescht von irjentwäa säd, wie motten oam sennen, wan wie Christen sent. Gott well haben, de Welt saul fa ons schaufen. Oba wie haben daut oppjejäft, waut Gott ons jejäft haft. Derch Adam siene Läajes jleewen, un wie jleewen noch emma Adam siene Läajes. Daut haben wie aus Christen, haben daut losjeloten. Un dän beesen Fient daut äwajäft. Un nu go wie fa dän beesen Fient schaufen, wan wie läwen wellen. Un daut saul wie trigjkjrieen. De beese Fient rejieet de Welt vondoag. Daut sent deejanje, dee daut leiden doonen. Daut wia nich Gott sien Wellen, daut Weltmenschen de Welt leiden wudden. Gott sien Wellen wia, daut Christen woaren en eene Rejierunk saten. Gott sien Wellen es nich, daut Justin Trudeau en eene Rejierunk sat. Gott sien Wellen es, daut du een Mensch met dän Heiljen Jeist jefelt, wudd opp Justin Trudeau sien Stool saten. Un dee wudd äwa Kanada kjikjen. Un Kanada wudd eene gaunz aundre Welt sennen. Un de Menschen, waut nich aun Jesus jleewden, dee wudden komen fa ons schaufen. Wie haben daut Poat haben wie losjeloten. Un wan daut hia sajcht, derch Adam siene Sind worden wie aula veloaren. Soo, daut wie deeden aula, daut kjenn wie jleewen, daut haft aun ons Kopp Rum. Un aun ons Hoat es daut nenjeplaunt, daut derch Adam siene Sind wie aula veloaren jinjen. Un daut auftolieren. Ekj saj emma, wan wie onse Kjinja nich woaren religious belieren, dee woaren nich soone schwoare Tiet haben aus wie. Wie motten ons jieda Dinkj, wan wie eene Revelation kjrieen, dan motten wie ons weens fief ooda sas Dinja auflieren, waut ons religious jelieet es. Un wie sajen, wie haben nich mea religious, oba eemol haud ekj jesajcht, ekj hab noch meist bloos religious. Jo. Un hee sajcht, doa steit, een Mensch hab wie veloaren. Nu, aus daut doa, woo saul ekj daut sajen? Jrod soo kjeem derch eenen siene Jerajchtichkjeit de Rajchtfoadjunk fa aule Menschen. Krakjt soo aus aule Menschen daut nich trigj em Goaden Eden nenn kunnen, doa stald hee een Enjel opp met een Schwieet, met een flamendet Schwieet, waut rom dreid, daut kunn kjeena trigjkomen. Oba nu kjeem Jesus. Un vestot mie nich orrajcht, wan ekj saj, ekj hab nich, daut wie ons bekjieren sellen un wadajebuaren woaren. Disen Prozess von bekjieren, wadajebuaren woaren, von Sind aufstoawen, dän mott wie derchgonen. Daut wie daut trigjkjrieen, waut Adam doa veloa. Jesus kjeem nich bloos die to raden. Jesus kjeem dän Governor to brinjen. Jesus kjeem dän Governor to brinjen, daut du un ekj daut kunnen trigjkjrieen, waut Adam doa veloaren deed. Kjanen wie dän Mensch, waut Adam em Goaden veloaren haud? Doa läwd Gott en Adam, hee haud sienen Odem doa nenn jepust. Vondoag, wan du wadajebuaren best un Jesus hast aunjenomen, dan es Gott en die. Dan läft Gott en die. Lia ekj dän Mensch kjanen, wäa hia bennen wont? 95 Prozent von Menschen, waut wadajebuaren sent, lieren daut nich kjanen, wäa en an bennen wont. De 19. Varsch sajcht: Soo aus derch eenen Mensch siene Onjehuarsom sennen väle to Sinda worden, soo worden derch dän eenen sien Jehuarsom sennen väle jerajcht jemoakt. Daut Jesaz wort jejäft, daut de Sind mea vondoag komen sull. Daut es wuarom de Jesazen sent. Väle Menschen sajen, aul de Moses siene 613 Jesazen, dee sent nich mea vondoag fa ons, oba de 10 Jeboten, daut wieren Gottes Jeboten. Dee schreef Gott met dän Finja opp de Tofel. Dee sent vondoag fa ons, wan du daut jleefst, dan best du religious. I don't care wäa du best. Daut sajcht soo kloa en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 7. Dee Jeboten, waut met dän Finja wia opp de Tofel jeschräwen, un dee muak Moses sien Jesecht soo harlich, daut de Menschen am nich mea aunkjikjen kunnen, oba de Harlichkjeit, dee veschwunk. Un wan de Harlichkjeit veschwunk, dee veschwunk wada. Dan sajcht et, wan de Jeboten, waut toom Doot prädjen deeden. Wie woaren daut läsen, daut jie nich bloos jlikj sajen, denkj mie daut eemol noch ut. 2. Korinta Kapitel 3, Varsch 7. Moses sien Deenst wia fa daut Jesaz, daut met Latren opp Steentoflen jeschräwen wia. Un daut Jesaz brocht dän Doot, oba wan, kjikj hia, daut Jesaz brocht dän Doot. Daut sajcht, oba wan dis Deenst aum Jesaz Moses sien Jesecht aul soo harlich muak, daut hee de Israeliten am wäajen de Harlichkjeit nich aunkjikjen kunnen, wan daut Harliche uk boolt wada veschwunk, woo väl harlicha woat daut dan, woo harlicha woat de Deenst dan sennen, dee derch dän Jeist jewirkjt woat. De 9. Varsch sajcht, wan de Deenst, dee ons de Vedaumnis prädicht, Harlichkjeit aun sikj haud, waut, wan wie oppwaussen, waut wort en june Kjoakj jeprädicht? Doa wort jeprädicht, dit nich, doo dit nich, un doo dit nich, un doo dit nich, wan du dit deist, dan best du vedaumt, dit nich, un dit nich, un doo nich, un doo nich, un doo nich, un doo nich. Okay, daut wia schon een kjlien Stekj, wan ekj krakjt wia, dan wia ekj gaunz vedaumt. Wan ekj no Hus fua von de Kjoakj un ekj mie nich schrakjlich vedaumt feeld, dan wia daut kjeene Bootschoft jewast. Ekj must mie schlajcht feelen. Äwa mien Läwen. Aundasch haud de Prädja nich sienen Job jedonen. Un daut es eene Läs von dän beesen Fient selfst. Wan hia fuaz daut näakjste kjemt daut. Wan de Deenst, dee ons de Vedaumnis prädjen deit, daut es dan aul dee Jeboten prädjen. Aul Harlichkjeit aun sikj. Woo väl jrata woat de Harlichkjeit von dän Deenst sennen, dee daut jerajcht sennen prädjen woat. Waut es jerajcht sennen prädjen? Waut es jerajcht sennen, Prädja? Ekj kom nich hia han, toom irjentwäm vedaumen. Oba de Bibel sajcht, ekj hab kjeene Frieheit to rechten. Oba 1. Korinta Kapitel 5, Varsch 17 sajcht hee: "Nu sie ekj eene niee Kreatur, wan ekj Jesus aunjenomen hab." Un väle Menschen, well, weet nich, wäm ekj aul picken well von dee, oba dan, ekj well George picken, dit mol rom. Wan George sikj bekjieed, un hee wia jebuaren. Menschen om am rom kjikjten, dee wia noch krakjt soo huach, dee wia noch krakjt soo fat, dee haud noch krakjt soone lange Näs, dee haud noch krakjt deeselwje kjliene Uagen, daut wia noch deeselwja Mensch, dee kjikjt däm von buten aun. Nu saul oba gaunz waut Nieet sennen. Un du kjikjst veleicht uk no die selfst. Nu saul ekj eene niee Kreatur sennen. 5 Doag wieda jinkst en dien Läwen, dan woascht du een Fäla moaken. Ups. Sie ekj eene niee Kreatur? Sie ekj een niea Mensch? Dien Fleesch woat nich wada jebuaren. Mien Fleesch kaun nich wada jebuaren woaren. Oba em Jeist, de Bibel sajcht, Spirit, Soul and Body. Dien Jeist woat nu wada jebuaren. Dien Jeist woat nu wada jebuaren. Un dän motst du kjanen lieren. Un dän sell wie mea un mea kjanen lieren. Mien Fleesch un miene Jedanken, dee läwen hia en de Welt aun. Oba mien Jeist, dee es nich von hia. Wua haft dien Jeist nu dän Plauz jefungen? Von, du, ekj hop, dee Trubbel, ekj bloos aun die pick. Okay, wie checken, wua haft George sien Jeist nu een Plauz jefungen? Bie Efeesa. Efeesa 2, Varsch 6. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. En de enjelsche Bibel sajcht, hee haft die nu doljesat. Dien Jeist haft hee nu doa em Himmel doljesat. Un wan du dän Jeist nich woascht kjanen, dan feilst du von hia opp de Ieed. Un daut es, waut Jesus väakjemt. Dit es, wua Jesus väakjemt, daut wie daut woaren kjanen lieren, von woon Level doa ekj feil. Wan ekj met dän Heiljen Jeist jefelt wort un aunfunk en Tungen to bäden, ekj ne Koo sach, waut ekj docht, waut de Demons haud, ekj wull, dan fluach ekj doa hinjaraun, ekj wull de beese Jeista utdriewen. Ekj kaun de meist beese Jeista utdriewen. Ekj haud emma de Move, daut docht ekj, ekj haud beese Jeista. Ekj wia totally demon conscious. Oba, weetst wuarom? Wan ekj kjand daut nich, wäa ekj werkjlich wia en Jesus wia. Un dan läs ekj Efeesa Kapitel 6, Varsch 12, daut sajcht, wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen, oba wie kjamfen met beese Jeista em Himmel. Dan boom, boom, boom. Dan fajcht ekj met dee. Oba ekj fajcht von hia. Ekj must dit Sied fajchten, waut Gott mie nich jebäden hia. En Daniel Kapitel 10 lieet daut soo kloa. 21 Doag faust Daniel, nu haben wie Daniel Fast. I don't like that fast. Du kaust sajen, waut du, wan du Daniel Fast von de Barnabas, bless you. Oba de Enjel kaun nich raufkomen, Daniel lot sajen. De Minut, wua Daniel aunfangt to bäden, schekjt Gott dän Enjel, dee saul raufkomen. Oba dee kaun nich derch, wäajen de Prince of Persia, dee wia en de Loft. Doa derch to drinjen. Un daut dieed 21 Doag, bat Enjel Michael, de hechste Enjel, kjeem am halpen. Dan kjeemen see derch. Un en Mexiko, wie sent opp Boajen oppjefodat, daut wie wudden oppbäden. Dän Himmel mol oppbäden, daut de beese Jeista mol to Sied musten. Daut es absolutely stupid. Ekj hab dise Dinja, waut ekj von die hab, ekj rein jeprooft. Un wie haben ons oppjestonen, wie haben jefaust un de beese Jeista to Sied jemoved. Oba ekj dän Revelation kjrieech, ekj bruck nich mea von hia fajchten. George kaun nu von bowen rauf, diene Power es wiet, oba sea wiet hecha aus dän beesen Fient siene. 'Cause dän Plauz, wua ekj, dän Dach, wua ekj wada jebuaren wort, dän Plauz, wua ekj em Himmel kjrieech, dan kaun ekj von doa bowen rauf, daut sent dise Schaftbomben, waut du hast fa dän beesen Fient. Dän kaust du veschmattren. Just like that. Un de beese Fient well sea jieren haben, daut wie sellen hinjaraun flieen, beese Jeista. Un ekj well nich haben, daut wie wellen beese Jeista ignoren. Ekj well junt een bät eene korte Jeschicht vetalen, waut ekj en Mexiko mol beläwd. Doa wia een Maun, ekj haud am aul von doa een bät kjanen jelieet, un dee leet mie emma soo funny. Dee wort doa un dee wort doa un ekj fua am mol besieekjen. Dee wort doa un dan vetald hee mie. Daut wia een gaunz, ekj sull veleicht nich Kjoakj nanen, ekj jlikj nich Kjoakj rauf doaraun. Oba daut wia een gaunz plauta Ooltkolonie. Hee haud siene Schlaubbekjs aun, dee haud aule siene nine yards, waut to Moses siene Jeboten wieren, dee brukt dee aule. Un dee wort doa un dee jinkj rauf un dee jinkj rauf. Dan funk ekj am aun. Dan eemol, dan hast du een kjlienet Stoffkje, de Stoff es jlikj von de Waunt, soo lang, soo een kjlienet Hock wia en sien Spikja. Un doa wieren wie gaunz väl Iesaprall, dee haud hia bie dän Desch eene Städ, wua dee stonen kunn. Un doa wia noch eene Städ, wua ekj stonen kunn, äwent unja wie aula bloos Iesaprall. Un hia deed dee Dinja fixen. Un ekj wia soo, nu, äwa, dan säd hee, yes, ekj saul dän 500 Peso jäwen. Ekj docht soo, dän 500 Peso jäwen, waut? Oba ekj 500 Peso. Dan funk hee aun to roaren. Dan sach ekj, daut siene Fru un siene Kjinja haben nervös lieden kunt. Un dan haft hee jebät, aul dan 12 Joa trigj dan. Dan haft hee jebät: Beese Fient, wan du beese Jeista hast, lot dee miene Kjinja sennen. Dan dän näakjsten Dach wia hee rutjekomen, dan haud hee een poa Lied met 12 naute Kjinja hinja em Hus jespält. Oba dee hauden sikj nich loten aunfoten. Un dee hauden jieda Dach seenen kunt. Nu, wia hee em Stool jefoaren, haud hee jesajcht, twee von de Kjinja kjennen met. Un hee haud foaken von de Kjinja metjenomen. Daut es werkjlich. Daut es nich eene Jeschicht. Un dan haud hee to de Kjinja jesajcht: Waut emma jie wellen, daut jie vom Schelf aufschmieten, daut woa ekj junt kjeepen. Soo, dee schmeet de Chips vom Schelf rauf un hee kjafft dan fa sien Hus. Un hee haft Jemeenschoft met dee, bloos hee kunn dee nich aunfoten. Dan drajcht hee de Chips un hinjen zemorjes daut aula fuat. Un hee haft emma Jemeenschoft met dise Lied. Un de Kjinja. Un am interessieet daut, hee kaun sikj nich soo kjikjen, woo de Kjinja spälen. Oba dee bliewen tus, wan hee well haben, dee sellen tus bliewen. Dee gonen äwa de Sied, wan hee well haben, dee sellen äwa de Sied gonen. Dee jleewen am rein aules. Nu haft hee aul 10 Joa emma jehaut. Nu opp eemol, wan siene Fru bie am nenn well, dan hoolt hee de Neimaschien faust. Dan hopst daut de Neimaschien doa. Un wan hee nenn jeit un hee schlopen jeit, hee kaun tooschluten, dee komen derch de Däa. Un dee stonen bie siene Bad, dee bum, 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 bum. Hee haft siene Rock emma opp. Hee kaun nich mea bennen schlopen. Nu haft hee am soo wiet enne Akj, nu schlopt hee hia. Un daut eensje Städ, wua hee schlopen kaun, es hia opp daut Iesaprall. Daut es de eensje Städ, wua dee am toch loten. Ekj hab jeseenen, wua dee, wan, wie sellen waka sennen äwa dee. Waut dee woat ons nich enne Akj nenn, jo. Hee wia nu enne Akj, hee wia nu jebungen. Un wan hee buten bleef, dan haud siene Fru bennen uk Fräd. Un doa wia hee nu opp de Akj. Un doa durf hee nich brucken. Wie kunnen am doa utdriewen. Oba dan docht ekj noch von hia en Hecht wieda. Dee Mensch, dee must je Hesta Kopp scheeten un ekj weet nich, waut aules passieren must. Oba wia ekj nich tofräd. Un daut wia eene schwoare Sach. Dee Mensch frie to setten, dee haud je nu aul 12 Joa. Von waut ekj dän Revelation kjrieech, ekj bruck nich mea von hia wieda. Ekj kaun vom Himmel rauf wieda. Es daut eene gaunz leichtere Sach jeworden. Es daut nich eene Schwierichkjeit. Un dän Conscience wensch ekj von die, waut du un ekj dän wudden kjrieen, daut wie wudden seenen, von wua doo ekj wieda. Wäa sie ekj en Jesus Christus? Ekj beisel mie nich bloos hia opp de Ieed rom. Miene Krauft kjemt von sea väl hecha. Wan ekj saj, väle Menschen sajen, wan du sajchst, wieda aul dee Jeboten derw wie nu nich hoolen, dan kaun ekj nu goot en Sind läwen. Ekj saj, wan du dise Krauft kjanen lieren woascht, dan woascht du woll väl bäta lieren, aus waut de 10 Jeboten sajen. De Bibel sajcht, wäa de Ehe brakjt, dan kjricht hee em Läwen wada. Wie sellen nich Ehe bräakjen, wie sellen nich doot moaken, wie sellen nich dit doonen, wie sellen nich jant doonen. Oba Jesus em Nieen Bunt sajcht, wan du woascht eene aundre Fru aunkjikjen met een Velangen, daut saul diene Fru sennen, dan hast du aul de Ehe jebroaken. Em Oolen Tastament wia daut noch mau bloos, wan du wieescht no eene aundre Fru jegonen. Nu es daut sea väl näwa. Dee 10 Jeboten sent weinich en Jinjs, waut wie vondoag sellen haben. Wie sellen väl, väl, väl mea doonen. Wan wie dee Krauft wellen lieren, von wua sie ekj, von wua staum ekj? Ekj staum nich bloos von Manitoba ooda von Mexiko ooda von Alberta. Ekj staum von de Sach, waut Jesus mie em Himmel jeef, dän Dach, wua ekj wada jebuaren wort. Von doa kom ekj. Nu hab ekj must miene Brell, waut ekj hia em irdischen bruck, to Sied lajen. Oba wan ekj daut, derch woone Brell kjikjst du no Menschen? Derch de Brell von 10 Jeboten must ekj to Sied lajen, daut wia mie daut schwoaste. Daut ekj de Brell kunn to Sied sajen, waut ekj nich mea wudd. Nä, ekj kjikj derch de 10 Jeboten. Wan ekj de Brell opp hab von de 10 Jeboten, dan woa ekj sest nuscht finjen, Fäla aun die. Ekj woa nuscht rajcht finjen, waut du deist. Wan ekj de Brell mol aufsett, ekj saj, Jesus, nu well ekj diene Brell haben. Nu opp eemol sitt ekj väl, väl schmocka. Nu kjenn wie sajen, waut es rajcht. Miene elste Dochta, ekj hab, fält mie soo jebeisat. Dee sajcht, dit es doa orrajcht, dit es doa orrajcht, dit es doa orrajcht, dit es doa orrajcht, dit es doa orrajcht. Ekj haud Moses siene Brell opp. Un du woascht de changes, ekj well dee von Foot nämen. Waut deit daut mie aul? Doa bennen brodt ne Oajanis. Daut Bloot fangt aun to koaken. 'Cause ekj sto hia bloos un ekj vedaum die. Ekj saj, ekj hia ver die stonen, die vedaum, daut aules waut aun die passieet, doa brodt waut bennen dien Hoat. Wan ekj Moses siene Brell to Sied jelajcht haud, dan fua ekj met däm Mejal toop fa Koffe. Un ekj haud mie jeboasat äwa dee. Oba ekj säd daut never, woo ekj mie jeoajat haud äwa dee. Ekj säd, du best amazing. Ekj hab jeseenen, woo du Mama tus halpst. Un du sajchst, Mama, waut daut, du woascht die nich auleen, du woascht die gonen halpen. Un du sajchst, diene Sesta fält waut, ooda dien Brooda, du best doa fa dee. Ekj kaun noch mau 5 Minuten vetalen. Now I'm preaching righteousness. Nu prädj ekj, ieescht prädj ekj Vedaumnis häa, nu prädj ekj jerajcht sennen aun miene Dochta. Ekj kaun noch mau 5 Minuten vetalen, sajcht see, Dad, soone Persoon sie ekj nich. Wan du dit west, dan daut saj ekj, wow. Can you see, waut fa een Unjascheet daut moakt, wan ons woat jerajcht sennen jeprädicht un enne Städ vedaumt sennen jeprädicht? Un daut es waut wie aus Elren meist emma haben. Wie woaren ons hinja aule Dinja väahoolen, waut dee orrajcht doonen. Oba wie woaren daut aundre Dinkj, waut dee rajcht doonen, nich sajen. Un sea foaken woaren see hia 99 Dinja rajcht jedonen haben. Daut es ons eendoont. Oba dan haft dee een Dinkj Fäla jemoakt. Dan sent wie aun daut Kjint sien Case, dan sent wie daut Kjint hinjaraun. Wie woaren daut nich de 99 Dinja ieescht sajen, waut hee rajcht deit. Wie woaren daut bloos daut eene rajchte Dinkj sajen. Un wan du vondoag wada jebuaren best un vom Heiljen Jeist jefelt best, wan daut een gaunzet Joa äwa no die jedonen woat, daut jeit opp diene Nerven, daut hab ekj utjefungen. Ekj schauf, mien Manager es een Holdeman, sea religious. Dee woat emma, dee jeft nich ea een Dinkj, nich ea opp, waut hee en Hus foaren, waut hee ea, dee haft een Fäla jefungen, waut ekj jedonen hab. Un ekj moak met Fliet een simpel Fäla, soo waut hee nich doaf soo lang secha doonen. Un dan haft hee nich Fräd. Un ekj doo een Stoot ver Wienachten, dree Doag enne Rieej, dänselwjen Fäla met Fliet moaken. Un daut wudd mie emma väahoolen. Un daut muak mie de Däa op to sennen, to sajen, ekj saj, weetst waut? Dit es waut religious Menschen doonen. Ekj well die nich vedaumen. Oba du vesteist selfst nich, es vedaumt to sennen. Nu kaun ekj uk nich aundasch to die räden, es derch Vedaumnis. Du kaust nich, to soone Menschen kaust du nich aundasch räden, es derch Vedaumnis. Wie noch vestonen dee bloos eefach nich. Ekj saj, hab ekj ever, ekj hab nu krakjt een Joa met die toop jeschauft, soo wie daut celebrated, jo, ekj sie mie soo oolt. Ekj saj, hab ekj ever een Dinkj rajcht jedonen? Sajcht hee, well, ekj sie dee Persoon, wua 99 Dinja goot jedonen woaren. Dee woa ekj nich seenen, oba dän eenen Fäla. Ekj saj, daut es religious. Daut es waut et es. Un wuarom saj ekj, wie kjennen nich to soone Menschen daut vetalen? Wuarom kjennen dee ons nich vestonen? Wie wellen en 1. Korinta Kapitel 2 gonen. 1. Korinta Kapitel 2. Un ekj well biem 12. Varsch aunfangen to läsen. Wie haben nich dise Welt äaren Jeist jekjräajen, oba dän Jeist, dee von Gott es. Derch disen Jeist weet wie, waut Gott ons jejäft haft. Dit es waut wie sent, wan wie Jesus haben. Dan kjenn wie derch disen Jeist. Mien Fleesch woat to mie schrieen, daut hast nich, daut hast nich. Miene Seel woat mie komen vedaumen. Miene Seel es mien Conscience. Dee woat sajen, John, dee woat mie uk aules väahoolen, waut ekj rajcht doo. Ons Conscience woat ons emma vedaumen. Un wie sent foaken soo stupid, wie horchen met onse Uaren. Wie haben met ons Hoat horchen. Es daut soo, es daut eene Läaj, es daut soo? Oba hee sajcht, disen Jeist hab wie jekjräajen. De 13. Varsch sajcht, dit es daut, wuavon wie räden, nich en Wieed, dee ons de menschliche Weisheit lieet, oba en Wieed, dee ons de Heilje Jeist lieet. Soo laj wie de jeistliche Woarheit ut fa Menschen, dee dän Heiljen Jeist haben. Oba bloos dee, waut dän Heiljen Jeist haben. De Religion lieet, Voda, Sän, Heilja Jeist, dee sent eent. Un wan du daut vondoag jleefst, Voda, Sän, Heilja Jeist sent eent, dan best du orrajcht. Daut es eene Famielje un dee woat niemols jäajen sikj sennen. Gott es deejanja, wäa providing that and protecting that. No wäm woascht du bäden? Wan ekj die wudd froagen, no wäm bätst du daut mieeschte? Dän Heiljen Jeist? No Jesus? Ooda no Papa? no Voda Gott? Wäm woascht du daut mieeschte rinjen un froagen? Weet nich, ekj well Menschen opp dän Spot saten, dan woascht du die veleicht lota vedaumt feelen. I mean, mien Ziel es nich die vedaumen. Oba wäa well mol sajen, wäm froag jie daut mieeschte Dinja von dee dree? Wua em Nieen Tastament es ons vesproaken, daut wie leewa Jesus no een Dinkj froagen? Wua em Nieen Tastament es ons vesproaken, wie sellen däm Heiljen Jeist no een Dinkj froagen? Ekj hab däm Heiljen Jeist längst emol däm Heiljen Jeist jefroacht: Heilja Jeist, lia mie dit. Jo, ekj kaun nom Voda komen, dee haft mie dän Heiljen Jeist jeschenkt. De Heilje Jeist es vondoag mien Schoolliera. Gott aus Voda es een Provider un Protector. Daut beides, jo, Provision un Protection. Daut jeft hee. Un daut es waut wie hia opp de Ieed, waut du aus een Voda, diene Oppgow es, diene Kjinja to lieren. Du protect them and you provide for them. Absolutely. Dan kjemt Jesus hia un hee sajcht: "Ekj well dien Brooda un dien Frint sennen." Daut es Jesus siene Oabeit. Hee jeit nich jäajen dän Voda. Hee sajcht: "Ekj well dien Brooda un ekj well dien Frint sennen." Wan du eene schlajchte Jemeenschoft met dien Brooda hast ooda met dien Frint, met dien Frint bloos emma jäajen aun best, dan woascht du Jesus nich leicht Dinja froagen. Du hast dien Voda bie soo jlikj, dan woa ekj mien Voda, woa ekj dän froagen. Oba wan ekj met mienen Voda nich de baste Jemeenschoft hab, dan woa ekj hia komen Jesus froagen. Wan Jesus well mien Frint sennen, hee well mien Brooda sennen. Un wan ekj bloos wäarent dän Heiljen Jeist bäd, de Heilje Jeist es dien Schoolliera. Von wäm haft dit Kjint mea jelieet, von die ooda von Anna? Wan daut sent latste Dinja, waut du doa aulmäajlich lieren kaust. Eene Mama, dee haft äa Kjint von kjlien aun nurturing un lieren. Dee lieet daut äten, dee lieet daut rein sennen, dee lieet daut gonen, dee lieet daut sitten, dee lieet rein aules. Dan sajcht Jesus: "Ekj woa nom Voda gonen un dee woat junt dän Heiljen Jeist schekjen, daut woat jun Liera sennen." Eene Mama es, wua ekj daut mieeschte von jelieet hab, aus ekj oppwoss. Un daut es de Heilje Jeist, es uk mien Liera. Soo daut de Heilje Jeist sien Poat es mie lieren. Jesus es sien Poat es mien Brooda un mien Frint to sennen, dee rat mie, dee betolt fa miene Sind. Un Gott sien Poat es, dee protect mie. Un Jesus sajcht en Johanes Kapitel 16: "Bat vondoag hab jie noch never waut jefroacht en mienen Nomen." Waut sajcht hee? "Froacht dän Voda en mienen Nomen. Un ekj woa junt daut jäwen." Soo foaken woat onse Jebäda nich jeauntwuat woaren, ekj jleew, wie froagen opp dän orrajchten Wajch. En Religion haft ons jelieet, soo lang aus wie bäden, daut es aules waut et brukt. Gott, un dan sajen see, en Reema Kapitel 8, Varsch 26, sajcht daut de Jeist, wan du nich mol weetst waut to bäden, de Jeist woat aul rajcht sajen. Dee sajcht, em Jeist un en Woarheit aunbäden. Wan ekj en Woarheit aunbäd, dan bäd ekj opp Enjlisch, ooda ekj bäd opp Spaunisch, ooda opp Dietsch, ooda opp Plautdietsch. Un dee dree Sproaken, dee vea Sproaken vesto ekj en Woarheit auntobäden. Oba wan ekj ieescht em Jeist aunbäd, dan velia ekj dit. Dan bäd ekj en Tungen, dan hab ekj kjeene Idee, waut ekj meen, dan nemt de Jeist äwa. Un Jesus sajcht, en Johanes Kapitel 4, Varsch 24 sajcht daut, doa kjemt eene Tiet, un de Tiet es nu aul hia, daut jie mie woaren en Woarheit un em Jeist aunbäden. Un daut es wichtich, waut wie dän Unjascheet woaren lieren. Un Jesus kjeem nich bloos toom die raden, Jesus kjeem toom die een Plauz em Himmel jäwen, wua du kaust, wua du nu, wan du waut vondoag nich jewist hast, dan weetst du vondoag, du hast eene niee Städ jekjräajen toom Foten, von waut väl leichta es. Wäa haft mol jeseenen, wan een Odla haft eene Schlang doot jemoakt? Ekj, mien Jung huckt mol opp de Stap un kjikjt, kjlien, denkjt see von ons auf, Peisa, daut wia een Odla unjen, un dan fluach hee wajch un dee haud eene Schlang met. Ekj haud von soont nie nich jehieet un never jeseenen. Dan fluach hee noch huach no Hecht, dan leet hee loos, wumm, dan haud hee dee wada to hoolen. De Schlang haft aun de Loft kjeene Hool, haft kjeene Macht toom Foten. Un dee muak dee aun de Loft doot. Wan hee dee doot haud, dan kjeem hee rauf un freid opp. Un soo sell wie met dän Diewel foten. Wie sellen dän to een Level nämen, wua hee kjeene Macht haft. Doa kjrieech ekj eene sea kloare Revelation, un ekj haud daut aul foaken jehieet. Wie sellen, wan ekj dän Diewel foten well, dan saul ekj dän en soone Städ nämen, wua hee kjeene Macht haft toom Foten. Wie sajen, ekj un Corny wieren ons doll. Un ekj wudd jleichen daut hia krakjt vondoag, hia bennen, daut mol to wiesen, du best oajch. Daut es wua wie ons ieeschte Instinkt aunkomen, wua wie foten wellen, wie wellen dän aundren mol wiesen. Oba wan ekj daut saj, Corny es oajch, un ekj haud, dee haft mie noch soo waut toojesajcht. De baste Fight von daut es, Fuat foaren, daut em Level nämen, wua Corny nich han kaun. Ekj meen, daut es de Jeist, waut daut haft jedonen, haft nich Corny jedonen. Un daut en Level nämen, un ekj kaun doa en Tungen bäden, ekj kaun doa äwa bäden, oba ekj gaunz, wua 100 Prozent Fräd äwa ha. Nu waut de Jeist mie Fräd jeft, ekj kaun trigj no Corny foaren. Un dan kaun ekj Corny met soone Leew wada aunkomen. Corny haft kjeene Macht mea. Un nu es dee machtloos. Wan dee noch wudd wellen, wan dee dan nich en Agreement kjemt met mie, dan wudd dee probably bloos fuat gonen, oba ekj wudd Leew wada ha, dee wudd nuscht ha toom trigj haben. Un opp dän Level, wan wie en dän Level komen, onse Battles von doa fighten, dan jeft et eene gaunz aundre Aufsecht. Ekj well trigj no 1. Korinta gonen, wua et sajcht, woo de Heilje Jeist. De 14. Varsch sajcht: Wäa sikj Gott sienen Jeist nich unjastalt haft un met sien ieejnet Vestaunt urdeelen well. Daut es waut, ekj hab 21 Joa met dit jeläft. Ekj wia bekjieet, oba ekj proowd met mien ieejnet Vestaunt. Wan doa Menschen wieren, waut met Heiljen Jeist jefelt wieren, dee wudd ekj von mie fuatschuwen, soo wiet aus et jinkj. Wan dee wist, daut leet demonisch, un daut woa wie hia seenen. Wäa sikj Gott sienen Jeist nich unjastalt haft un met sien ieejnet Vestaunt urdeelen well, kaun daut nich vestonen, waut von Gott sienen Jeist kjemt. Wie wudden, ekj sie mie secha, jie haben to june Sesta, ooda to june Brooda, ooda to june Frint, dän ha jie mol proowt dietlich to moaken, waut daut vom Heiljen Jeist es. Ooda veleicht diene Fru. Somebody. Dee bloos mol dietlich to moaken, waut es en Tungen bäden. Woo powerful daut es, wan die daut bloos mol klikjt woat. Daut kaun dän Mensch nich klikjen, wan dee nich met dän Heiljen Jeist jefelt es. Daut kjenn wie ons doot räden. Daut woat ons never waut halpen, daut woat de Mensch niemols vestonen kjennen. Daut sajcht, daut es fa am een Onsenn un hee kaun daut nich vestonen. Soo wia ekj. Soo sie ekj, daut wie aula jewast. Daut sajcht, daut mott eefach met de Help vom Heiljen Jeist jeuadeelt woaren. Wäa vom Heiljen Jeist voll es, kaun äwa aules uadeelen, oba äwa am kaun kjeena uadeelen. Dit es waut doa von Unjascheet kaun sennen. Daut mott bloos eefach, aus ekj de Taufe vom Heiljen Jeist kjrieech, ekj woa daut never vejäten, daut passieed aum 23. Mei 2017, daut 11 mol 30 Minuten, aun de Dodge Van, daut wia en Nebraska, biem Target Store. Ekj haud foaken von daut jehieet un jeläst un jedonen un jestudieet. Un wan wie reisden, miene Fru, wie meist emma foaren, ekj wull Bieekja läsen un studieren. Daut es waut mie scheen jinkj, ekj foaren scheen. Oba wan et kjeem toom Shoppen, dan wia ekj de ieeschta em Stua bennen un uk de latsta buten, wiels ekj jlikj shoppen. Soo, see dreid biem Target Store opp en Nebraska. Un ekj haud aul miene Phone-Numma oppjeschräwen, wäm ekj phoonen wudd fa de Fru, woo daut schaufen, aule soone Dinja daut. Un ekj wist, daut mie fäld Deliverance, un ekj wist nich, woo daut schaufen wudd. Ekj wia aul bie jieda dietschen Prädja jewast, waut ekj enne Welt jefungen haud, un dee säd aula, daut jeft nich beese Jeista. Un ekj wist oba nich, ekj haud eenen. Wiels daut jinkj nich mol, soon Mensch aus ekj, woo daut Mensch even kunn doonen, daut must een beesa Jeist sennen. Un nu wia miene Fru shoppen foaren un ekj, miene Dochta, dree Wäakj trigj bleef dee noch emma, ekj wia doll jewast opp dän Trip. Doawäajen wia ekj enne Van jebläwen. 'Cause dee wia soo oppjefollen, waut daut wudd enne Van bliewen, wan wie biem Stua wieren. Un ekj deed. De Fru es de Van leer. Eemol too wia, haud ekj mien Phone. Dan deed ekj daut Numma en, doa wia ekj jlikj rein, fuats wia een Maun aun. Un säd: "Waut kaun ekj doonen fa die?" Daut wia een Ministry en de States. Ekj säd: "I have demons." Jo, dan sajcht hee: "Daut woat nich sennen. Waut jleefst du, waut jleefst du, du Demons hast?" Dan säd ekj am daut. Oh jo, dan funk hee aun to bäden. Un daut mie späat sikj soo, ekj kunn dän Mensch seenen, ekj kunn daut spieren, woo dee en mien Hoat nenpakt, noch haud hee to hoolen. Daut leet hee never loos. Un dee bäd, un ekj hab mien Phone fuat. Un dee Mensch leet mie nich loos, dee haud daut to hoolen. Daut dee bloos arg sennen, ekj weet, dee wia meist nich groot jenuach fa mie. Un opp eemol, boom. Un wia fuat. Wia maklich. Un dan, wua haud ekj mien Phone? Dan sach mien Phone wada, dan vetal ekj wada met dän. Dan säd ekj, un ekj haud jehieet von de Baptism of the Holy Spirit un see säd, mott ekj haben. Un daut mott ekj vondoag. Ekj wull nich von Phone rauf sennen, ekj daut wull haben. Un dan bäd hee daut äwa mie, un daut wia een Woam, waut äwa mie äwakjeem. That was amazing. Un mien Läwen haft von dän Dach aun soo veendat, aus de gaunze 20 Joa, waut ekj bekjieet wia, ekj wia nich haud. Ekj hab nich 20 Joa, ekj bekjieet wia, ekj hab arg sennen, ekj säd, waut jeläft. Wan de Jeist, waut aun mie bennen wia, waut mie driewen deed. Wan ekj kjan dän Jeist nich, waut Gott mie jejäft haud. Dee haft väl Onheil aunjerecht, oba ekj hab mol dit kjanen jelieet. Wäa es de Heilje Jeist? Dan säd dis Mensch to mie, dit lost mie dan väa. Doawäajen woa ekj daut never vejäten, en 16. Varsch sajcht, un dit woat meist von de Menschen jleewen, waut dit ons dit jeft. Daut sajcht, daut steit jeschräwen: Wäa haft jewist, waut de Herr em Senn haud? Oba wäa kunn am Rot jäwen? Nu horcht. Wie oba haben Christus sienen Jeist un haben siene Jesennunk. De Jesennunk, waut Jesus Christus haud, dee es vondoag hia bennen. Woo väl hab wie noch kjennen to lieren von ons selfst? Wie sent nich de Menschen, wäa wie emma jejleeft haben, wäa wie wieren. Doa es väl mea too. Wuarom hab ekj soo misslich jeläft? Ekj wull daut aum Fleesch vestonen kjennen. Ekj jeef däm Jeist nich ne Jeläajenheit. Oba dän Dach, waut ekj däm Jeist ne Jeläajenheit jeef, doa haft mien Läwen veendat. Ekj funk nich fuaz aun Tungen to bäden. Ekj wull jieren, oba daut hieed sikj soo onschuldich. Un väle Lied vondoag dän Dach, dee sajen, wan du en Tungen bätst, daut es groot. Ekj weet, dee Ruf es nich soo leicht. Ekj hia von väle Menschen. Hia steit John Wall, woo groot hee sikj met siene Tungen bäden. Ekj saj, kaust du die soo wiet rauf loten, daut du die kaust en Tungen bäden? Wiels daut es groot. Wan ekj äwa Menschen bäd, daut es passieet, sent noch. Nich sent. Ekj vebessel hia. The day before yesterday. Doa wia een Maun, dee wull, ekj saj, waut äwa mie, hee wull en Tungen bäden kjennen. Ekj saj, kaust du die deemootjen soo wiet, daut du kaust en Tungen bäden? Oba, sajcht hee, daut es sea goot. Ekj saj, let's see about this. Ekj kom nu räden, ekj saj, oba du motst de Spirit, de Taufe vom Heiljen Jeist motst du haben. Daut woascht du never moaken. Dan sajcht hee, daut hab ekj aul lang mol wult haben. Okay. Goot, ekj wull am bäden, ekj wull am froagen. Waut es daut? Ekj saj, ekj wull nich äwa die bäden. Oba ekj wull die bloos een Exempel, woo ekj am deed. Dan wull ekj äwa dän bäden, es dit? De Baptism of the Holy Spirit kjrieen, jo, ekj näm daut aun, jo, daut es welkom, welkom, aul, ekj saj. Soo, nu bäd ekj, waut du woascht dän Heiljen Jeist kjrieen von Tungen bäden. Dän Gift von Tungen bäden, dän fält die. Dan huckt hee doa. Ekj hab, sajcht hee, ekj hab nuscht. Ekj saj, daut bie mie uk nich. Ekj saj, doawäajen fruach ekj die, aus du die kaust deemootjen. Soo wiet, daut du woascht en Tungen bäden. Daut brukt eene jewaultje Deemoot. Ekj wia noch fa Doag väl too stolt om daut to doonen. Wie fuaren von doa no Hus. Een Dach dan de Bootstow, ver däm Spieejel. Ekj saj, John, vondoag woascht du en Tungen bäden. Du kjemst dree Uhr. Un ekj wort vedrissich. Na, okay, nu woa ekj mol waut sajen. Un dan saj ekj, ekj feel mie soo vedomt, ekj wull, ekj switch daut Licht ut. Dan switch ekj daut Licht aun un daut deed nuscht. Un wie hauden een Closet aun de Bootstow, okay, ekj switch daut Licht ut un een Closet aun, doa wia Dakj bennen. Un ekj switch daut Licht ut un ekj kroop mie enne Dakj, un ekj huck de gaunze enne Dakj. Ekj muak mien Mul op un ekj hab nuscht. Un ekj dacht, jo, no, daut doo ekj nich, sea lang. Oba daut späat sikj soo vedomt, daut wudd ekj nich doonen. Oba sea lang, nich mol veleicht. Un jo, dee Dach, doa wort ekj, kjrieech ekj eene Wut äwa dän beesen Fient, waut dee mie leet en Tungen bäden. Ekj saj, dit mott for sure von Gott sennen. Daut wudd daut schaufen. Dit es een Tool, dan wees de Jeist mie, daut es een Tool, waut de beese Fient die well fuatnämen. Un daut haft de beese Fient soo väl jelongen, de Worship un Tungen bäden, daut sent onse Tools, dee de beese Fient fighten. Un daut haft de beese Fient, waut vondoag dän Dach haben wie soone Jewault aun de Menschen, dee beid Tools fuattonämen. Dan wia ekj doll un ekj jinkj en de Closet rut, switch Licht aun ver dän Spieejel, ekj saj, "Chapadal rupikasa." Un, waut, nu kaun ekj nich mea opphieren. Nu daut bloos een Tiet von selfst. Un mien Läwen es never mea the same jewast. Thank you, Jesus. Un daut sent twee major tools, waut religion äare Menschen nich lat haben. Un daut sajcht et hia sea kloa. Hast du jewist, daut du soo jesonnen best aus Jesus es? Dan woa wie fuaz, ekj weet nich, irjentwäa hia bennen hucken, dee sajcht, "Nä, ekj sie nich, ekj denkj aule Sorten onschulje Dinja, ekj hab beese Dinja jedocht." Dan woa wie daut switchen, aufswitchen. Nu woa wie ons Hoat denkjen loten. Un ekj well een bät eene Jeschicht, ekj weet nich, aus du noch well, daut, oba ekj well een bät eene Jeschicht vetalen, daut ekj soop verhäa emma. Aus ekj mie bekjieed, daut haud een Enj. Dan fua ekj noch eemol en Beastua un ekj wull mie een Sass kjeepen. Un aus ekj doa ver de Däa stald, ekj kjikj ieescht, aus hia irjentwäa, wäa mie kjant, aus hia een Christ, waut hia mie kjanen wudd. Kjenn jie seenen, wäa nu denkjt, nu docht de Jeist, nu docht nich mea ekj. Mien Fleesch wull jieren dän Sass haben. Ekj jinkj doa nenn, ekj flautad. Muak de Däa op. Oh, dee kjanen mie nich, doa es kjeena, waut mie kjant. De Stuwmensch kjant mie nich. Ekj go flautrich no de Fridge. Näm mie doa een Sass rut, ekj well dän hia betolen. Un ekj feel mie dirty as shit un ekj jinkj rut. Un mien Foatich nenn. Mien Fleesch un mien Denkjen, dee wull dän Bia, oba de Jeist muak mie flautren. Dis Jeist docht gaunz aundasch aus waut mien Vestaunt denkjen deed. Un dee Stemm mott wie kjanen lieren, wan wie wellen trigj en Jemeenschoft komen met Gott. Gott säd daut nu, aul fuaz wan hee Adam un Eva em Goaden rutschekjt, en daut dredde Kapitel von de Moses. Ekj woa eene Sot schekjen von de Fru, un dee woat dien Kopp veklunjen. Un du woascht dee proowen en Hock to bieten. Doa fuaz muak Gott aul een Vespräakjen, hee woat, dit waut jie nu veloaren haben, daut kjrie jie trigj. Un daut weeten weinich Menschen, daut wie daut kjennen trigj haben. Nich hab wie wada soo sennen aus Adam wia. Mien Fleesch well daut nich jleewen, waut ekj kaun sennen. Wiels mien Fleesch well grulich sennen, ha, daut well uk em Himmel. Daut kaun nich. Doawäajen sajcht Paulus, soo aun mie es emma een Jestried. Wiels mien Fleesch well jieren ha, daut ekj well krakjt kjennen, daut es dit em Himmel komen. Oba ekj sie bie dän Punkt jekomen, ekj sie dankboa, daut mien Fleesch nich em Himmel kaun. Wiels doa, wua ekj een verharlichten Kjarpa hab, hia hab ekj nich. Nu sie ekj hia aun dän Kjarpa, waut ekj doa kjrieen woa. Nu haft, dis Kjarpa es nich mea wichtich to mie. De Kjarpa, waut em Komen es, daut es mie wichtich. Oba soo lang aus ekj dit Tent hia bruk, dit Zelt hia bruk, toom bennen wonen, well ekj weeten, von wua, wäa es Gott, well ekj dän Jeist hia bennen waut kjanen lieren. Daut daut Fleesch nuscht mea to sajen haft, oba de Jeist haft waut to sajen. Un ekj wudd jieda eenen Moot toospräakjen, wan wie sure moaken, daut wie de Vesechrunk haben un daut wie woaren ons Plauz em Himmel kjanen lieren, nu aul wan wie hia opp Ieed läwen. Ekj saj sea väl, wan jie een Wienachtsboom haben, wäa von junt haud een Wienachtsboom dit Joa? Oba wäa haud een Christmas Tree? Wäa haud doa Gifts unja oppjestalt? Some hauden. Woone von june Gifts bleewen doa aul lijen, waut doa unja oppjestalt wieren? Woone Gifts haud jie nich hia lijen? Pakt jieda Gift opp, waut jie jejäft hauden? Okay, dan woa wie ons nu mol väastalen, hia, dit es een Jesusboom. Un doa sent aule dise näajen Gifts, waut en 1. Korinta Kapitel 12 von jeschräwen sent, dee sent hia aule aunjepakt. Un daut sent aules Wilmer siene. Dee kaun dee aule haben. Woon von de Gifts wurscht du hia lijen loten? Ekj well, wan ekj von dise Ieed wajch go, un jo, doa saul nich een Gift sennen, waut ekj nich woa oppjepakt haben, daut jebrukt haben, daut jeprooft haben. Jieda eene von de Gifts, waut de Holy Spirit fa mie haft, dee well ekj opppacken un dee well ekj brucken. Ekj saj daut, wiet de mieeschte Christen, dee stoawen un äare Gifts, dee woaren aula bie an begroft, dee haben dee never jeseenen. Ekj saj, wua de mieeschte Gifts lijen, waut nich jebrukt sent, daut es opp dän Doodenhoff. Wan du biem Doodenhoff verbie foascht, dan best du die meist secha, doa sent soo väl nie jepakt begroft, waut never sent jebrukt worden. Un daut Gift, wua mie nu, dee Doos, wua mie nu mol bowen es, dee well ekj oppjepakt haben, ekj fa dise Welt wajch foa. Un daut Grauf, wua dis Kjarpa woat begroft worden, doa saul kjeene niee Doos nenjeschmäten woaren. Dee well ekj kjanen lieren. Mien Jebäd es, daut wie dee woaren kjanen lieren. Un daut wie dee woaren ons woaren brucken. Foaken sent daut sea onschuldich, wan wie, ekj kaun Revelation un ekj practice dän. Menschen sajen, daut es nich kluak. Wan Petrus un Johanes aunfangen, äare Gifts to practice, soo aus de Holy Spirit kjrieejen, de Menschen sajen, dee sent besopen. Sent nich kluak. Wan Menschen never haben jesajcht, daut du onschuldje Dinja jedonen hast, dan wunda ekj, waut du jepracticed hast. Un onen practice woa wie nich bäta woaren. Bloos daut Gift opppacken, waut ekj hab, un doa nuscht met doonen, halpt mie rein rajcht nuscht. Wan daut onschuldich sitt un sikj onschuldich späat, waut du deist, wan de Heilje Jeist die sajcht, haft Jesus, doo bloos. Un ekj wia soo demon conscious aum Aunfank, wan ekj aum Aunfank, ekj wull emma een Spos Jeist utdriewen, daut schauft nich. Un ekj funk een Prod. Weet jie, waut een Prod es? Een elektrische Pitch. Un doa haud wie aul dree spaunische Prädjasch jehaut, waut doa wudden bäden un ons halpen met daut, un daut schauft aul nich. Nevers. Un ekj weet nich krakjt, waut dis Mensch aules deed, oba doa kunn wie nuscht met doonen. De Bilda von de Waunt fluagen rauf un ekj well daut nich sajen, waut ons passieed, oba daut, un wie bäden äwa, daut deed nuscht. Un ekj docht, dit jeit nich. Daut es wada aul 300 Prädja jewast, wie hauden probeet, Jeista von uttodriewen, daut deed bloos nuscht. Ekj jinkj rut bie de Lied un sach, daut doa steit een Chicharra. Ekj säd: "In the name of Jesus." Un ekj doa dan, ekj säd: "In the name of Jesus, leave." Un daut deed waut eemol, dan wia de Mensch bie aun Dak. Dan wia de Trepp fluagen, dee wia ieescht wada fuat. That was it. Ekj wensch, ekj wudd daut never wada doonen. Oba ekj haud dän Mensch aufjeprachat, lota, fa waut ekj daut jedonen haud. Sajcht: "Du sprakjst nich mie, du sprakjst dän Dämon." Daut sent väl onschuldig, eena feelt sikj onschuldig fa de Dinja, dee hee jedonen haft. Oba wan wie ons woagen Dinja, wan de Jeist sajcht, dan wan wie ons woagen Dinja to doonen. Un wan wie Gott conscious woaren, dän Stool, waut wie jekjräajen haben, wua wie sent em Himmel, wan wie aunfangen von opp dän Stool no Menschen to kjikjen, woaren Menschen gaunz aundasch aus dee nu sent. Daut es mien Jebäd fa junt. Ekj well, schloot opp, ekj, mie to bäden fa junt. Voda Gott em Himmel, ekj low die un ekj pries die un ekj dank die. Ekj dank die, wie derwen soo dit toopkomen. Wie derwen daut lieren, fa waut du Jesus jeschekjt hast. Daut wie kjennen lieren, dee Krauft to brucken, waut doa aun ons nenjesat es. Efeesa Kapitel 1, Varsch 9, 10 sajcht, wan wie bloos bejriepen kjennen, dee riesende Krauft to brucken, waut Gott aun ons nenjeplaunt haft, fa dee, waut aun am jleewen. Un wie froagen vondoag fa Revelation, fa wäa emma hia es un wäa emma dit sitt, daut du woascht eene Revelation kjrieen, dise Krauft to brucken. Daut du woascht eene Revelation kjrieen, wua es diene Seel doljesat. Von wua kjikj ekj dän beesen Fient aun, von unjen ooda von bowen? Jesus, du kjeemst, daut wie kjennen jerat woaren. Du kjeemst ons disen Governor trigj to brinjen. Un ekj bäd, daut wie woaren vondoag aula disen Governor, dän trigj nämen, waut Adam em Goaden velieren deed. Wie woaren dee Authority trigj nämen. Du hast, best jekomen ons daut trigj to nämen, daut wie daut woaren vondoag aunnämen. Daut ekj kaun nu wada trigj. De Enjel es nich mea doa. Dee steit nich mea jäajen de Puat von dän Goaden Eden. Daut du hast daut oppjemoakt. Daut wie sent nu, daut wie sent trigjjekomen. Du west haben. Wie sellen hia opp Ieed aul soon Läwen haben, aus wie kjennen em Himmel haben. Daut wie sellen hia opp Ieed, waut du hast, aus dien Wellen, waut wie woaren rejieren. Nich de beese Fient. Jesus, wie nämen daut trigj. Wie doonen Buße fa, wua wie soo lang haben daut toojeloten, wua wie dän beesen Fient soo väl Macht haben jejäft en ons Läwen, wua wie dän haben loten kontrollieren en ons Läwen. Jesus, vejeff ons. Wie nämen daut trigj, wie komen trigj, dän beesen Fient siene Stap nopp, wie woaren romflieen. Waut emma dee doa begroft haft un sikj jestolen haft von ons, dee mott daut trigjjäwen. Wie woaren dän beesen Fient sien hinjastet Zelt ons nenbräakjen. Un wie woaren daut trigjholen, waut dee von ons jestolen haft. Jesus, wan du hast jesajcht, en Reema Kapitel 5, du best jekomen daut trigj to brinjen, waut wie veloaren hauden. Un waut emma de beese Fient jestolen haft, daut mott hee vondoag trigjjäwen. Wie komen, wie claimen daut trigj un wie woaren daut trigjkjrieen. Un Gott, du sajchst en Spricha, daut wäa jestolen haft, mott säwenfaltich trigjjäwen. Soo wie ons es daut nich goot, daut wie bloos daut trigjkjrieen woaren, waut ons es fuatjestolen worden, wie wellen daut säwenmol trigj haben. Em Nomen von Jesus Christus. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen.